Joto no Chubagra Jisu Khristo ni mmung bai khe ye khaphang ni hambai ang yaphaih ou. Tini yo Isor ni kautma chung chounglai yama bthaima aini khaphang wo souhphaimo khe, tuikhouhmo maimai yag naima ni baoh ye nangthaohmo mungtham rao ma sei. Tuikhouhmo maimai yag nai ni baoh panda wo nangthaohmo mungtham rao mo. Bono saya kosning skang wo Isor ni thing yo sisa uaingsouhma saing na. Habe sorgo sristi khenai Probhu, taoh wo bo jora wo nini kautma uchih sakhouh ye khnalai ri ni hing ye apaisa jora chung lalai ye tong mi. Apang sakhouhnaiha ni mkhu bai khnanai rao ni khunju wo nung tong ye, khaphang wo nung phola bai kau sa ye, bo kauthai ni deing ching yo sasaoh wo Apa, achai kta gboing ya khorao pho ongmai ya nai ni baoh panda bai, nung bai krunglaimo kroi rao krunglaimo ongmai ya nai. Akhe Apa Isor, Probhu, je bo khnanai rao ni nouhkhong bai khnanai rao ni khaphang wo khakchangmung gboing ye mai ye asirbad maimai ya nai. Nini phola khnai nangkhruhmo Jisu ni mmung bai saing ou. Amen. Khe tini yo tuikhouhmo maimai ya nai ni baoh panda brouh rao mosto chung nang ou, akhe chini nangthaohmo pho se. Tuikhouhmo chung mai ya ha sing khe, chini baoh panda le kmui ya naima se chung no naisao tong ou. Bodei kheno chung bahai mthoi yo pho, bo ang taoh wo sa ni hingmo khe phola ni bkhaoh ong ha. Himba bahai mthoi yo pho bodei no chung bchimai ya naima khe, chini brouh rao ni baoh panda nangmo bangma bo ha wo tong ou. Nangmo, stuke pai ye lamai ya. Aboro ni thing yo bsing ni chung nuhmo taoh ni ajkal yo, taoh chung be mosto khe chung nang mi hing salaimo. Boro khe chung, kehama ang nano naima, bthaima, bchimaima, bthaima ang sakhouh chumo khe mobile chung nuh ou. Mobile chung mosto nang ou. Himba bo mobile kroima ni le taoh ni purthimbi yo thanng tongnai sing khe, chung lachima sahsing phi ou. Ma hing khe yaphang phuh ni khe chithi rao soi ye hoih ya naima rao, akhe thanng ye, khubor hoihlai ye thanng ye, brouh thoi phuh rao pho ajang ajang khe brouh hoihlai ya naima ni baoh panda mosto khaukchuilai ou. Are ong ba ye mobile chung mosto nang ou. Himba bo mobile kroima ni pho yaphang phuh ni brouh rao tong sabimo. Chithi hoihlai ye pho brang, chithi di khe pho brang hoihlai ou. Akhe pharu rao ni deing chi pho brang, pharu ni yaphang phuh ni raja rao le jang te kha an raja bai te kha an raja no brang chithi hoih ya nai khe pharu bai pho, tauling rao bai pho brang abo dei khe yatheih yo abo dei khe chithi soi ye kha kha ye brang hoih ou. Are ong ba ye mobile taoh chung chini thing yo tongmo rao pho nangthaohmo bo kroima ni le chuhkhaoh ya le ong ya. Are ong ba ye tongmai mno klái ou. Kenoima khe fridge. Fridge taoh khe mosto tungphla phuh somoi yo kchang ri ye nuh ma bai manoi no sumai ya, somai ya khe mai nai ha sing khe fridge nang ou. Himba yaphang phuh pho abo fridge kroima ni pho brouh rao thanng ou. TV. Taoh khe TV chung mosto bang thanng ha, yaphang phuh chung steh phuh rao le TV mungha chung nainai pho lachima sa khe chung ma onglai ou. TV mungha nainai ha sing khe chung khakchanglai ye, kha kalai ye, abo TV pho black and white rao no se chung nailai ou. Abo no se kha kalai ye, chakuma rao bam bam ye, abo ticket nang khe pha ye, abo dei khe ticket, TV naimo ni dam ticket chung no saing yo, tang ya nai nang ou. Ticket khaunoima, khaubama abo dei khe. Are pho chung kha bahcha ya bo nai ou. Khe, himba chini skang ni chini mma-mpha rao khe TV brang thing kroi, arphuh brang thanng. O ye, asuh khe baluh yaphang phuh pri pri ni brouh rao sung sung lai thanng ha, chini chini chu rao TV kroima ni brang thanng tongmai ou. Himba, bo kroima ni thanngkhaohmai ya, leng ya. Gari rao, bike rao, akhe bo purthimbi je chung nuhmo building naithao naithao rao, akhe nouh naithao naithao, abo mothaoh ya taoh le machine pho mosto ham ham phinang mi, jate jat chung sapaimai ya, tui mthung anaima, heater rao, abo mothaoh ya mai mui sungma gas rao, boro no nangthaohmo hing ye chung slah ya khe bo purthimbi yo brouh mnusu rao chung tang ye, chini jonom thangmo rangma mai mai nai baoh panda chung hing slah ya, himba boro le nangthaohmo ya. Himba bahai mthoi baoh panda pho nangthaohmo mungtham bo tong ou. Chung lekha porenai rao chung simai ou. Keha khe nouhbar. Rangma bo chung hoihkhlai hoihsa khe oxygen kroima le chung thanngmai ya. Bo nouhba saikau bai khe bono no air. Abo no khe, tre geography rao chung ma pore khe atmosphere hing ou. Bo purthimbi no khoh ye tingnaima. Khroh khe nouhbar khe chung no khoh ye tingnaima. Abo kroi ha sing khe brouh rao thangmai ya. Rang nangma suh, rangma hoihnaima suh manoi rao bo kroi khe thangmai ya. Kenoima khebu toi. Mai kroima ni le brouh rao barsungha, barsungnoi, barsungtham mthoh ye taha tanoi rao thanng ou. Himba toi kroima ni le barsungha, barsungnoi thangmaima ong ya. Aro mi toi chini baoh panda nangthaohmo, bahai ni baoh panda wo pho. Abo dei no khe mungthamma khe ha nang ou. Bo chung tongmo ha kroi ha khe samsa dusari tonglai tong, akhe muima rao pho, akhe abo mthaoh ya taumu taurjang rao pho tongthai kroi. Chung nijer pho nouh tang ye tongma tongthai ni kroi. Aro baoh ye chini nangthaohmo manoi rao le bo mungtham rao se brouh rao. Brouh rao pho khe rang nangma rao, joto suh kthang manoi suh le bo ha, toi, nouhba kroi khe chung thang ye tongmai ya. Abo dei kheno phola jila wo pho chini nangthaohmo, jonom thangmo rangma maimai nai, mukto hing ye, Hindi rao khe, Hindu kau wo khe sa ou, Bangla rao khe mukto maimai nai ha sing khe, mungtham manoi nini baoh panda tong ou. Abo mai ya ha sing khe nung baoh panda wo ongmai ya ma. Ja chung chini jibon baoh panda wo mungha bukcha chung ong nai, abo kroi khe chung thoipai yag khe hor kundul wo chung suh ma ong nai. Aro mi chini phola ni baoh panda nangthaohmo hing ye bo no tui ye se chung kau salai nai. Abo khe mungtham se, thekahama no salaigra na. Thekahama khe thoikchao, thoikchao nang ou. Mami sing khe bo thoikchao no Bible wo chung sa ou. Hebrai bsung sung 9 mtang tang 22ma wo chung nai ha sing khe chung boro nuh ou. Boro chung sisa, chung Hebrai no chung sisa nailaigra na. Bsung sung 9ma mtang tang 22ma wo. Boiboi no abo tuimungma ni bsing yo tong phuh le je thing se thui bai kthar khe srao yagpai mi hing yag naima sei. Akhe thui krairigra ya ha le, thui krairigra ya ha le pap ni youhmai ya naima se kroi. Thui krairigra ya ha le pap ni khoma maimai ya nai se kroi. Ami abo thui se chung nanggra mi. Nini pap, aini pap ni dosa ni chung youh nai sing khe thui kthar se chung nang ou. Abo thui kthar se chung chini baoh panda wo krairi yag ya ha sing khe pap ni mukto maimai ya naima keha dao dao ni baoh panda wo kroi. Aro mi thui kchao, thui kthar se chung nanggra ou. Mami khe abo thui yo se chini rangma tong mi. Leviticus aokchai bsung sung 17ma, mtang tang 17ma wo khe bodei khe sa ou. Mami mmang ni rangma le mthui yo se tong ou hing sa ou. Mmang ni rangma le mthui yo se tong ou. Akhe mami abo mthui le, asuh khe abo ongphi thanng na hing khe, chung simai ou. Rom bsung sung 3ma mtang tang 10 yo khe brouh kaham keha pho kroi kha, keha daoh daoh pho kroi kha. Joto brouh se hamya wo klái thanng ha. Keha daoh daoh se Isor no rtuhnai se kroi kha hing ye chung aro sa ou. Mami sing khe Rom bsung sung 5 mtang tang 25ma wo khe Adam, Isor ni kau le Adam pap khe dei, pap khe ya rao ni thing pho abo pap le hahpai ye thanng ha. Aro mi chung joto le pap ni dosa ong ye thanng ha. Aro bai se bsung sung 6ma jila wo khe pap ni dosa le thoi ya naima se hing chung no sa ha. Pap ni dosa le thoi ya naima ong ye thanng ha. Aro mi chung joto se thoi ya naima ni dosa wo klái thanng mi. Abo thoi ya naima ni baoh panda dosa le bukti yo chung klái thanng se khe chini thui se pap ni dosa klái thanng mi. Abo thui le bukti ni chi chung maibi phai hing khe Adam chi maibimo baoh ye. Abo thui le abo ong thanng mi, chung thui kchao, thui kthar, chung nang ye thanng ha. Abo ya sing khe chini baoh panda le jonom thangmo rangma mai ya naima le chini baoh panda le kroi kha ong ye thanng mi. Aro mi thui kthar chung nang ou. Abo thui le bukti ni thui klái. Raijo bai raijo juddo nanglai ye thuilaimo ni thui de. Muikto taukto thaih ye abo ni thui de. Akhe poingchom, tauphoih, taumakphoih, taumakchom thaihmo ni thui de. Taukhomru ni thui de. Muikto taukto thaihmo ni thui de, msih rao thaihmo ni thui de. Are ya. Himba abo thui le Isor ni bsala ni thui kchao se. Bini thui kchao bai se sorgo doka phewa ou. Hallelujah, Probhu ni bajoi tongma si thou. Abo thui ni khui ye le sorgo raijo thung chung thanngmai ma tre le lama kroi kha. Tma mi chung le pap ni dosa bepai thanngmo ni baoh ye. Aro no Hebrai bsung sung 9ma no chisa chung porelai nai, tang 12ma no. Bung le abo pusethaima kthar ther zaga wo oso keha bai dali yo thaihmo thui no bau ni hahsoing thanngnang ha. Are ong mi, poing bai msu thaihmo ni thui no tui ye ya, himba bini saohguthe ni thui no tui ye se thanng ou. Bodei bai se bung chung chung ni baoh ye tuikhouh nang ha. Abo poing bai msu ni mthui, akhe msu bsa saohklemo baoh yagmo ni thahphla rao se brouh ni sahka wo saih ye mmang asuh khe kthar khe mai tong sing kheba, Khristo jonom, Jisu, Khristo Jisu jonom ni phola bai baumo bini bsaoh Isor ni mkoih yo hamya mara kroima no baumo bai msuh tre nrao ni bkha no samung kthoi ni youhbi ye kthar wo moing yag naima khe ye kthar khe ha. Isor bini kauthai kthar poremo rao joto chini sahka wo asirbad ri thou. Oso keha bai khe se chung chung ni pap no bung waiha chouh thai yagmo bai khe se bung kthar khe nang ha. Abo le kma no tui ye, bini thui no tui ye se. Yaphang phuh wo bo thui ni kauthai no chung ro nuh ou. Tuimungma ni bsing yo tongnai rao khe, sbo hing khe Israel banji rao se, Jihudi rao se. Yaphang phuh wo, hingkhouhmo chung nai khe, bsung sung 12ma wo chung nai sing khe, tang kholpheh anchi, tang kholpheh 16 no chung nai sing khe, hingkhouhmo chung nuh ou. Aboro thui samung nangmo chung nuh ou. Pharao raja Isor ni kau la ya ong ye, Israel panji rao no sleing ni phiouh ya ong ye, jesuh khe Isor bung no, brao no lih lihmo samung tang ye chinno ri pho, Isor ni kau la ya ong khathungmo ni baoh ye, Isor brao no thuimari bai bu ni hing ye hing phuh wo, Israel panji rao no khe brekhe sa, nrao bera bsa no thaih ye, jan jan no nouhboi nouhboi yo thaih ye, abo thui no panjra bai urphang wo si di hing ye sa ou. Abo dei khe Mousi song Israel panji rao no sa ha, brang boi boi no si ha, kau la ye joto nouhboi nouhboi Israel panji hingma suh rao le brang khathoi ye no brang abo thui no si ha. Himba, jang bai Aigupta ha rao le brang le si ni si ya. Abo dei khe no hor ja thi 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 ha sing khe Kchusoyang búthaih ni hing ye phai ha. Brang ni bthai, brang ni thaikra, brouh mo thaoh ya, yak bai rimo muima rao no pho joto bsa thaikra suh no le mthoi yag ha. Abo dei khe no Aigupta ni rajaha Pharao ni bsala ni jer pho no thoi khaoh ha. Thaohsouh phuh khe, asuh khe Isor ni ging brang sahka kláimo no nuh ye kri ye Israel panji no sleing ni phiouh ha. Himba aboro chung si ya naima le karbeing yagmo se. Sbo no karbeing ya khe thui kchaoh je sinai rao no. A bera ni thui no je sinai rao no le karbeing se hing ou. Brang mosto khathoimo ni baoh ye de, brang mosto hammo ni baoh ye de, dormo tuimo baoh ye de sa ya. Himba abo thui ni chinno nai ye se karbeing yag ou. Are mi pap ni mukto chung mai ya nai ha sing khe abo thui ni chinno no chung nang ou, thui kthar no nang ou. Abo le sbo yaphaih hing khe ro Hebrai chung nuh ou. Pap ni mukto, pap ni khoma chung mai mai ya nai khe thui kchaoh nang mi, thui rinaiha le sbo hing khe Jisu Khristo se bung ri ou. Oso keha bai se bung, chung chung ni pap no bung, oso keha no bai se bung thai yag ye abo thui soska saih ye. Abo pho bini thui, poing rao ni thui ya, bera rao ni thui phung ya, posu pakhi rao, joto suh muikto taukto thai yagmo ni thui phung ya. Himba bini nije ni thui no tuinang ye se bung sorgo raijo wo kasamo bai khe se chini pap no kara ou. Abo dei khe no Hebrai bsung sung 10ma, tang 17ma wo khe bo dei khe sa ou. Abo ni khe bung tre saphi ou, ang brao ni pap rao, samung hamya rao no tre gona la ya. Brao ni kar khui yag ha hing khe, pap ni baoh ye, pap ni baoh ye, pap ni baoh wo hing ye le tre thai yag naima nang ya. Tele thui nang si ya. Jisu Khristo se bini thui ni jen no Mpha ni thing yo tuinang ye. Abo thui no Mpha nuh ha sing khe nini aini pap no le karpai yag mi se ha, Probhu ni basuh ye tongnang si thou. Nini aini pap khoma khe yagmo thui kchaoh se chung nang ou. Abo thui kchaoh Hingmo deing yo se Calvary cross wo thoi chao hingmo deing se nini aini pap chao rao som rao tongmo no le yeng dei phoih ri ha. Hallelujah, Probu mung basu ye tongnang si thou. Abo dei khe no chung le tuikhouhmo maimai ma Isor se Bsala Jisu Khristo ni thing tangkhouh ha. Probu nung basu thou. Abo no nung tre keha tuikhouhmo nung maimai man khe thekanoima nung nang ha. Thekanoimo le kma, khathoimo se. Nini Isor le bini samung no Bsala Jisu Khristo ni deing yo no tuikhouhmo samung le bung le tangpai ha. Thoi chao nini baoh panda thoi kthari ha. Nini samung taoh le souhphai ha. Abo khe bo nung khe khathoi ye yachaoh la nai. Mang mi Isor purthimbi no asuh khe maya nang mi bini bsala keha chouh chouh tongmo no ri ha. Je khathoinai suh le kmai yag nai se kroi himba jonom thangmo rangma se mai ha. Hing ye Khupor Kaham Johon sung sungtham mtang tang 16 wo soi ou. Bsala no hoihkhlai ha, nung khebu, bung khe Calvary cross wo thoi ha, thoi chao yaphai ha, nung khe bung no khathoi ye nini khaphang wo bini nini raja bai tuikhouhnai hing ye yachaohmo bai khe jonom thangmo rangma mai anma khe ye Isor mangna hing baoh panda zai khe ri ha. Mang mi khathoimo le kma hing sing khe, Hebrai bsung sung 11ma mtang tang 3ma no chung nai khe, khathoimo le jepho mai nai hing ye asamo bthai se. Nuh yama manoi no maikhaoh ha, nuh yama no maikhaoh ha hingmo hing sa ou. Nuh yama manoi no maikhaoh ha. Chung le nuhmo manoi no rtuhnai rao ya hing ya, nuh yama manoi no rtuhnai rao se. Are mi takhu rao mkhu rao, nuh yama manoi, bo se sai sini skang wo Probu tangpai hingmo chini baoh panda Calvary cross wo nini aini baoh panda wo thoi yaphaihmo no, abo yaphaihnaiha Jisu Khristo nini baoh panda wo Isor rimo no nung khathoimo bai khe nung pho dosa kroi khe ongmai nai baoh panda wo Isor khe smai kta Jisu ni thing yo khasnam mi. Hallelujah, Probu nung basu ye tongnang si thou. Isor abo nini baoh panda smai kta khasnammo no nung mai mai naima le khathoimo ni deing yo se. Mang mi se khathoimo ni bade le Isor no kaham ri mai ya. Hebrai bsung sung 11ma wo mtang tang 6ma wo khe, Isor no kaham ri ya nai khe nung khathoi ya nai se. Ephesi bsung sung 2ma mtang tang 8ma wo khe, khathoimo ni deing yo se nung no le uaingsouhmo bai tuikhouh ha. Isor khe nung no uaingsouh ha, Jisu Khristo no ri ha. Nung khe bo abo no khathoi ya nai. Khathoimo ni deing yo se uaingsouhmo bai khe nang no le tuikhouh ha. Abo le nini samung kaham tangmo bthai bai ya. Samung kaham tangmo bthai bai khe je brouh bakha nung ano himba bo le Isor mangna rimo bthai se, Isor nung no free gift ri sing ha, nung khebu khathoimo yachaoh la nai. Ong de ong no, ong ya de ong no hingmai ya. Nuh yama manoi no maikhaoh ha hing ya nai se. Nung hor wo tong, khakhom ye nung chumo le abo chuthai nung chumo se bai ya hing nung asamo bo se nung chu ou aboro muhtoi thanngmai ou. Akhe nouh wo nung watoi wa phuh nung hahsoingmo le, ang nouh wo hahsoing khe hor watoi rao aini sahka klái ya ong nai hing ye nung kangchi yo sisaomo bo se aro nouh wo hah ye nung khakhom ou. Abo dei khe Jisu Khristo thoi chao bung ni baoh panda yaphaihmo no khathoi ye yaphaihnaiha no, Jisu Khristo no khathoi ye nung yachaohmo bai sorgo raijo thanngmaimo hing ye sorgo ni ain kha khe, abo no ong ha hing ye nung khaphang bai khe, rzaha wo rzaha snaih thungla kathai ya karu khe Jisu Khristo no khe ye nung yachaoh mi khe nung jonom thangmo rangma mai nai se. Hallelujah. Akhe thekathamma chini baoh panda nangmo khe Jisu Khristo no chung nang ou. Mang mi khe bung se sa ou, Johon bsung sung 15ma mtang tang 6ma wo chung nuh ou. Nrao le aini khubu ye le mungsa khe mai ya. Ang no khui ye le nrao le mungha pho khe mai ya hing sa ou. Mang mi khe Jisu Khristo khe bung khe grep mduma ong mi. Johon bsung sung 15ma no chung naiha sing khe chung nuh ou. Johon bsung sung 15ma no chung naiha sing khe chung aro bsung mtang tang 3ma ni chung nai khe chung nuh ou. Ang le grep mdu boiso se, Apa khe bo snamnaiha. Aini thing je thai ya ma mdei no le bung khui ou. Himba je thainaima mdei no le te thaimai ya naima bung snam ou. Nang le ang samo kauthai rao bai se kthar khe pai ha. Isor ni kauthai bai Calvary cross wo Jisu Khristo thoi chao ri, yaphaih ha, abo ni deing se nini pap chao rao som rao tongmo le yeng dei phoih ri ha hing Isaiah wo chung no samo. Yeng dei phoih ri ha, abo se chao yem yem pho bera bukmo dei phoih nai hingmo le Calvary cross wo Jisu Khristo nini aini pap no bung supai ha. Pap le cross sahka wo se Probu se horpai ha. Jesuh pap no khoma khe mai ou. Thoi chao, thoi chao, thoi chao bai khe se bung le sorgo doka phiao ha. Abo no nung khe khathoi ha, khathoipai khe kethamma khe Jisu Khristo bai sal bai hor bai nung tong nai nang ha. Bung no nung snai tong ya sing khe nung bthai thai mai ya nai. Tma mi bung le grep mdei, mduma mon bo ye, nung khe bung mdei. Abo grep mdei mduma thai ya, bai ya sing khe thai mai ya ong nai. Tma mi Jakob pho sa ou, khathoimo le samung tangmo kroima ni khathoimo bsaoh le kthoi se hing yagmo bo ye. Himba nung samung tang ye dormo tui ye sorgo thanngma ni khathoimo hing ya abo le. Abo le khathoimo ya, abo le sasaoh tangmo dormo se. Himba Jisu Khristo no nung khathoi ye bung no bamo ni deing yo, nini khaphang Jisu Khristo ni deima khaphang, nini naihoihmung Jisu Khristo ni deima naihoihmung anai khe, Jisu Khristo bai ba ye sal bai hor bai bung no snai thungla kathai ya karo khe nung tongmai nai nang ou. Are sing khe nung bthai thai mai ya, phola ni bthai thai skuh, thai mai ya naima hing nung achai kta ongnai rung thing yo chung demand khe lai ou. Abo thai mai ya naima le kma hing khe, Jisu Khristo no chung ba nai nang ou. Tma mi Jisu sa ou, ang no khui le nrao le mungsa pho khe mai ya hing sa ou. Ang le mduma se, nrao khebu mdei rao. Je brouh ang no gba nai, akhe angbu bung no gba sing khe, bung no bthai gbangma khe thai nai, tma hing khe, ang no khui le nrao le mungha pho khe mai ya. Boro wo msung sungchra mtang tang douhma wo chung nuh ou. Hing khe msung sungchra mtang tang broima wo khe, ang no gba di, akhe se ang nrao no gba ou hing sa ha. Jisu Khristo no nung gba khe, bung pho nung no gba nai, akhe nung phola ni bthai thai skuhma nini akol wo nuh nai. Abo bai khe se being nung no kara ye nuh nai. Being nung no naimo bai khe Jisu Khristo no nuh nai se. Khaih dei khaih dei pho being pore mai nai se. Abo dei khe se nung no Christian boi being bai hing ya nai. Are mi takhu rao mkhu rao, bo no se chung si ya nai nang ou. Bono no Asaph raja song pho, yaphang phuh wo Isor no brang ba wo sde ye tong, are sing khe brang boro wo kuare rchamung 33, number 33 a chung nuh ou. Aboro khe Asaph mosto purthimbi ni brouh no nuh ye bung khabai thanng se, Asaph raja. Khabai se kasloih klái tui tui khe ong mi. Mami Isor no siya rao asirbad maimo no nuh ye brang no nai ye kasloih tui, kasloih tui phuh wo. Yakgu thaoh suh khe bung kma sa, himba aini baoh panda wo le Chubagra Isor no sdemo se kaham hing sa ou. Kuare rchamung number 33 ma, mtang tang kholpheh chaihma wo chung nai khe chung nuh ou. Himba Isor ni stamo stemo se aini baoh ye le kaham. Ang le Chubagra Isor no se aini asra khe ha. Nini jesuh samung no ang sakhouhmai ya nai. Probhu ni kau no sakhouhmai ya nai, Probhu ni samung no, Probhu ni chumari no nung sakhouhmai ya nai hing khe, Isor no chung ste ya nai nang ou. Chubagra Jisu Khristo no chung sal bai hor bai ste ya nai nang ou. Prathona bai uaingsouhmo saing ya nai nang ou. Probhu ni thing chung uaingsouhma saing ye salbu yo chini hamya tangmo rao, chini joto suh raoh yangmo rao no Probhu ni thing sasa nai nang ou. Waihama Johon bsung sungha tang skuhma chung nuh ou. Chini hamyama no salboi sakhouhkhlai tongnai. Abo bai khe se chung Probhu no ste mai ou, khaphang ksu khe. Armi Mathai bsung sungbama wo chung nuh ou, tre chung naiphi ha sing khe, phola ni khaoh ksu khe tongnai rao le ham kha, kchuha le brang ni nung ha, ksu khe Probhu ni thing chung salboi tong ya nai nang ou, bung no ste khe chung ksu ong ya nai nang ou. Ksumo khe nije no Probhu kroi le ang le tongmai ya hing ye chung tong ya nai nang ou. Isor ni bade le, Isor ni brouh rao tongmai ya. Mami, kuare rchamung wo, sorgo wo pho nung nini khubu yang sbo no asa ni, ro ha wo pho nini khubu le aini asa thai kroi, hing sa ou. Ang bo Probhu Jisu nung bade le, sorgo aini tre sbo tong, ro ha wo pho nung bai ya khe, tre aini khakchang ya naima kroi, khakchang tong ya naima tre kroi kha, Jisu Khristo ni thing bade le. Armi Jisu Khristo no sal bai hor bai ba tongma khe chini samung ong ha. Abo bai se chung kara nai, abo bai khe se chung som phung nai, abo bai khe se being chung no nai ye Jisu Khristo no nuh nai se. Armi kehama chini nangmo khe thoichaoh, thoikthar nang ou, abo le Calvary cross wo Jisu se ripai ha. Nung ang tang nai nang ya, Jisu se nini baoh panda wo thoichaoh no ri ha. Abo thui no tui se mpha ni thing bung thanng mi. Mpha khe nung abo thui no nuh khe, abo thui no nai ye se nung bai ang aini pap ni dosa no bung le khoma khe msing ha. Hallelujah, Probhu nung baso tongnang si thou. Akhe aboro nung bekhe mai mai ya nai hing khe nung khe khathoimo bai khe Probhu Jisu Khristo no bung nini baoh panda wo Calvary cross wo tuikhouhmo samung bung tangkhouhpaimo no nung khe, Amen, Probhu are de hing ye nung khnamo nching yo khathoimo nini thing souhphai ha. Abo khathoimo khe brekhe Jisu Khristo ni dei se ang khe tuikhouhmo le mai ha le kroi. Bung se aini pap chaoh rao somrao tongmo ying dei phoih ri ha le. Calvary cross ni deing yo se ang no le khoma khe pai ha le. Ong khe ba Jisu Khristo se aini raja bai tuikhouhnaiha. Probhu, aini khaphang nung raja cháphai di. Ang somoi klauma kma ye no purthimbi pap wo aini icha khe ang tong phuh wo, ang le thoi yama se ong ye tongmo se. Probhu se ang no mthang mi, Calvary cross di ang ni aini pap ni dosa no bung horpai mi. Apa, ang nini thing phai ha, nung no ang khathoi ye yachaoh la ha, aini jibon, aini thangmung nung se raja bai tuikhouhnaiha ong phai si di. Nung no no aini bsaoh mang rangma joto yaphai ha. Jisu ni mmung bai saing ou, amen. Nung hing ya sing khe, nung le khathoimo ni deing yo tongmulthih hing ya nai. Abo no Rom sung sung chaihma mtang tang hama ongsi nai ha. Akhe abo no nung khathoimo ni deing te maima khe, bsa ngama nung mai nai, Johon sung sung ha mtang tang chingnaima. Himba bung no khathoi ye yachaoh nai no le bsa ngama yagma ri ha. Akhe bung no nung, bini kau no nung khathoi ya se khe nung le bini bera se ong ha. Nini rangma no bini yak wo se hoih ti nai, keha pho seihkhouh lamai ya. Johon sung, Khupor Kaham Johon sung sung chima mtang tang kholpheh sningma nching tang kholpheh skuhma pore khe, aini yak ni keha pho seih lamai ya hing ya nai. Abo ni bai khathoimo chung nang ou. Khathoimo ni deing khe nung hing ya nai. Abo khathoimo khe Jisu Khristo ni thing yo kethamma khe Jisu Khristo ni khubui yo le chung le thaimai ya. Aro mi bung no chung salboi horboi snai ye tong nai, stay ye tong nai. Mang mi Jisu Khristo ni khubui yo le chung bthai thaimai ya. Thai ya nai nang ou, nung achai tang ha sing khe. Thai ya mam dei no le Probhu se taingkhrai khuinaimo ni baoh ye. Aro mi nung thai ya nai nang nai. Thai ya nai ha sing khe Jisu Khristo no hor bai sal bai khe uaingsouhma saingmo bai, nini hamya nung tang dera dei khe khoma saing ya nai. Abo dei khe nung ongmo bai khe bini kauthai rao no hor sal bkha ri ya nai. Isor ni kau no hor sal bkha ri nai. Brouh hamya ni kau kti yo chung hahsoing ya ye chung tongmo bai khe, bini kau no hor sal bkha ri nai khe, toirkong wo ká yagmo, toi burkong wo ká yagmo mphang dei joru wo thai nai hing yag ou. Jisu Khristo no banai le abo dei se ong nai. Aro mi bo mungtham no chini khathoinai mthoh rao ni baoh panda. Akhe khathoi ya kho rao pho Jisu Khristo ni thing phai naima khe nangthaohmo theka tham, step ketham rao. Thoichaoh, akhe khathoimo, akhe Jisu Khristo no bamo. Bo bai khe se chung thanng chung ha chini jibon chung hing ya sing khe, tre le chung le kma khaoh mai si ya, tre le chung no being hamya wo khukhlai mai si ya. Aro bai ye bo se chini baoh panda nangthaohmo. Isor chini joto no sahka wo asirbad khe ni thou. Amen.